Survei harga produsen gabah salawas Oktober 2019 dilakukan di 10 kabupaten. Berdasarkan komposisinya, jumlah observasi harga gabah didominasi gabah kering, panen sebanyak 46 observasi. Rata-rata harga gabah kualitas gabah kering panen di tingkat petani turun 3,49%. Survei harga produsen gabah selawas Oktober 2019 dilakukan di 10 kabupaten meliputi Tanah Laut, Banjar, Barito Kuala, Tapin, Hulu Sungai Selatan, Hulu Sungai Tengah, Hulu Sungai Utara, Tabalong, Tanah Bumbu, wan Balangan. Kepala BPS Kalimantan Selatan Diah Utami wayah jumpa media memadahakan, berdasarkan komposisinya jumlah observasi harga gabah didominasi gabah kering panen sebanyak 46 observasi. Di bulan Oktober 2019, harga terendah di tingkat petani sebesar Rp4.417 sakilonya dengan varietas Ciherang terjadi di Kecamatan Lampihong, Kabupaten Balangan. Harga tertinggi mencapai Rp6.500 sakilonya terdapat di Kecamatan Pandawan, Kabupaten Hulu Sungai Tengah dengan varietas Siam. Dibandingkan bulan sebelumnya, ujar Diah Utami, rata-rata harga gabah kualitas gabah kering panen di tingkat petani turun 3,49% dari Rp5.405,10 sakilonya di bulan September 2019 menjadi Rp5.216,33 sakilonya di bulan Oktober 2019. Di mana pada bulan ini transaksi nang terjadi masih lebih banyak varietas lokal nang kaya Siam, Siam Arjuna, wan beberapa jenis siam lainnya. Karena masih banyaknya pasokan gabah lokal dari hasil panen nang baru saja terjadi, sehingga harga gabah, ujar Diah Utami, menjadi penurunan. Walaupun varietas unggul di kabupaten lainnya nang sudah berakhir pada masa panen cenderung harga naik. Menyebabkan secara harga rata-rata gabah kualitas GKP di bulan Oktober 2019, ujar Diah Utami, terjadi penurunan. Begitu jua harga gabah di tingkat penggilingan turun 3,64% dari Rp5.511,85 sakilonya di bulan September 2019 menjadi Rp5.311,40 sakilonya di bulan Oktober 2019. Menurut Diah Utami, secara umum komponen mutu gabah selawas bulan Oktober 2019 masih cenderung fluktuatif dengan perbedaan nang kada terlalu besar. Pada bulan ini terjadi penurunan relatif kecil presentasi kadar banyu. Begitu jua kadar hampa atau kotoran terjadi penurunan dari bulan sebelumnya. Rata-rata kadar banyu wan kadar hampa atau kotoran gabah kualitas GKP bulan Oktober 2019 masing-masing sebesar 14,01% wan 3,32%.